Bonjour, je m'appelle Stéphane Gillet, je suis historien, conférencier en histoire de l'art et docteur en philosophie. Je vais vous parler aujourd'hui d'Henri IV, le Vert galant. Henri IV est l'un des rois les plus populaires, l'un des plus appréciés des Français, mais aussi des Françaises. Henri IV est né en 1553 à Pau, dans le Béarn. Henri IV, surnommé le Vert galant, était avant tout un fin politique. Il était également un homme au grand cœur, aussi bien pour son peuple que pour la gente féminine. Un homme vert en couleur. Pourquoi Henri IV s'appelle-t-il le Vert galant? C'est un surnom qu'on lui a donné quelques années après sa mort, à l'époque où se répand la légende du bon roi Henri. Vert galant est une expression que l'on emploie déjà au XVe siècle. Les verts galants sont les bandits qui vivent dans la forêt, qui vivent au vert. Et puis, au XVIe siècle, l'expression évolue. Un galant est une personne audacieuse, entreprenante. Au XVIIe siècle, l'expression devient sentimentale. Un vert galant est une personne entreprenante en amour, mais qui est également verte, c'est-à-dire, par analogie à la nature, à la sève, à la vigueur des plantes, eh bien, c'est une personne âgée qui veut courir les conquêtes féminines. Alors, Henri IV est en effet un grand collectionneur, un grand amateur de femmes. À la différence de beaucoup d'autres, lui s'attachait à ses conquêtes. On lui compte plus d'une trentaine de relations féminines historiques, ça veut dire que la réalité va bien au-delà. Il faut évoquer des personnes connues comme Françoise de Montmorency, comme Charlotte de Montmorency, sa sœur, comme Diane d'Artois, ou encore évidemment Gabrielle d'Estrées, sans compter les relations officielle de la cour. Il ne faudrait pas oublier non plus la fameuse Fleurette. Fleurette est le prénom de la fille du jardinier du château dans lequel il séjourne étant jeune. C'est son premier amour. Fière, ravie, Fleurette d'amour lui donna sa vie, mais le prince d'Albret ne lui donna qu'un jour. C'est ainsi que les chroniqueurs racontent cette histoire avec Fleurette, d'où l'expression française qui est restée « compter Fleurette ».